Hei sõbrad, mina olen Edvin ja minu kõrval on Regina. Ja meie oleme topeltmäng. Hiljuti mõndsime välja uue ja värske loo, mis kannab pealkirja. Minust mööda ei saa. Näed, lõpuks tuli välja ka. See oli kus juures praegu kolmas katse, kui me proovisime seda nime õigesti öelda. Kolm ongi kohtuseadus. Igal juhul, lugu on YouTube'is üleval juba kolm nädalat, natukene peale ja sellel on ligi 100 000 vaatamist, mille üle me oleme äärmiselt happy'd. Me mõtlesime, et jagame teiega ka, kuidas me seda videot tegime. Paneme selle video käima, mis seal kaadri taga toimus ja vaatame ja kommenteerime. Me ise ei ole veel seda näinud, nii et vaatame kõik koos. Pühapäevane päev. Ettevalmistused käivad. Läksin Mallikaga Imavere rahvamaja, kus me siis otsustasime, et ehitame meie esimese võtteplatsi. Saad jaskad käia selle küll. Võibolla. Näpud on siia mõni alles. Kõik on terved. Ega ma pinnu sain sealt. Oi, vaasekene. Joo, jumal valus oli. Üheksa korda mõõda, üks korda ikka. No sa tegid täpselt vastupidi, jah? Jah, ei, siin läks ikka kõvasti pange ka. Ma pidin ümber tegema mingid asja. Ma olin nii kindel endas, et mis asja, panen kohe paika ja siis kui panin selle raami püsti, siis tuli välja, et see on kõvel. Ma näed täpselt mõõda ei olnud. Kui märge siia ei ole, kui sa ootaks väliselt. Nii, panemegi esimest raami vist äkki kokku. Selline korralik maja ehitamine käib. Te läksid juba päev varem kohale ka sinna ehitama, jah? Pühapäeval hakkasime tegema seda. Näed, Mallika taga mõinis maha, et ma tegin midagi täiesti valesti. See muidugi ei mahtub pähe sulle, et midagi valesti läks. Ma pidin selle laiali lammutama. Ja siis uuesti kokku panema, mis oli järgmiselt tüütu tegevus. Oled õnnelik praegu, jah? Nüüd ma 9 korda mõõdan. 9 korda mõõda, 1 kord lõika, jah? Kuldsed sõnad, võtta õppust. Praegu on ka Mallika meil kaamera taga ja naerab siin oma ette. Kui sa midagi ehitad, tuleb enda järel koristada ja... Mõtlegi tubli. No küla veel ikka koristatakse. Ja tavasti on niimoodi, et külla tuleb siis 15 minutiga koristad rohkem kui muidu tunni ajaga. Aga siin meil on vist juba seinab püsti, siin ma panen neid valguspaneele ülesse, mis siis on videos näha. Aga see oli päev varem või päev või sama päev? See on pühapäev. Esmaspäev hakkasime filmima just. Siis kui need paneelid ülesse sai, siis oli muidugi kohe vaja kõik tulek kustu panna ja vaadata, et kas näeb äge välja või näe äge. Aga see kogu see raam näeb välja täpselt selline, et tuleb hunt ja puhub pikagi. Siin me hakkasime musta kangast panema seinti külge. Maailma kõige teravamad käärid olid. Oleks nüüd ära teritada siis? Ei no, oleks on väga hea sõna. No vaata, jumal, see paistab välja. Nii, esmaspäevane päev, esimene... Mina olen ka lõpuks kohale jõudnud. Jah, kus poistega? Abeme oleks võinud ka ära ajada muidugi. Milleks? Näed, meil on siin Märt ja Jürmo ja kes kõik õpetavad, kuidas, millal, mida teha ja tee nüüd nii. Aga need on vist esimesed kaadrid alles, kus sa ei julgenud ennast väga liigutada, seisab seal niimoodi käed enne. Ma tead ka täiesti krampest seal videos, ma ei oska, et mitte midagi teha. Ei, nii piinlik. Ei oleks, kui seda meeskonda taga ei oleks olnud, ega ma ei oleks seal midagi teinud. Olekski seisnud. Nagu tikk. Paigalt oleks ta. Aga vaata, kui suur väljakutse see nagu tikk seista, poisid seisavad seal küll täpselt niimoodi, et... No neil oli nalja tabane, kuigi nad ei pidanud midagi tegema. Aga seal ma oleks kena käinud. Meil oli kõik äärmiselt ohutult tehtud. Aga see on vist mingi praktiseerimisring. Pane käsi siia, pane käsi sinna. Aga mis tunne oli, kui kõik targutavad kõrval? Tee nii, tee naa, tee nii, tee naa. No eks ta võid segadus sõjas, sest sa pidid laulma ja liikuma ja kuulama ja... Aga tegelikult see oli päris suureks toeks. Toe, et kui me seda videot tegime, ma ei mõelnud väga selle peale, et me teeme mingi kaadri taguse video. Oleks teadnud, ma oleks teised riidel pannud.
ja oleks püksid ka kõrgema tõstnud. Ei no ühes selles videoklipis on nagu 2 senti veel ja torumees. No. See on lähemalt ametis. Ei no aga me teeme need sellised kohad. See on see erime ära ja paneme sinna ilusti sellise mingi kandilise pildi peale. Smiley ja see on. Ja aga see on nagu tõeline mingi jalgpallivõistlus või korvpallivõistlus. Nagu kõik elavad nii kaasa. Mm. See on see katsetamine, mantli viskamine. Ja me ei pand seda videosse. Tead, kui pettunud ma olen. Arvuti on meile kuulsaks saanud. Vaatame kätt. See on see, kui Märt selle idee välja käis, siis ma alguses sain aru, et ta tahtis sulle seda ringi niimoodi kaela panna. Vaata, ma mõtlesin, mis suhvata sust teha tahab. No, no lõptulemus vajalt oli äge. Ja minu arust on äärmiselt piinlik, kui ma selle väikse stabikaga ja GoProga käin niimoodi edasi, tagasi, edasi, tagasi, nagu kiigud kiige peal vaata. Hirmu unustab vahepeal selle lambiga kaasas käib. Vaata, pidi käima ühel ajal. Ta oli sigadus ka vahepeal. Näe, vaata, nüüd käib kaasas. Aga vahepeal olid muud mõtted peas. Ja pauku ei tule. Brigadier karjub. Kõigil on jumala rõgus, ma istan see põhimu, ma võin teist kaamerat niimoodi. Silmad olid nii. Kõndis juba lõpuks. Kus see tõrest seda väikest kaamerat oli palju raskem käes hoida kui seda suurt. See peab nii väikest ala jälgima. No ma ikka tuleb nüüd seal. Kõrvab filmi. Aga ta ütles, et vähemalt sul olid kõrvab puhtad. Oli see. Esimene päev läbi. Hakkasime kogu seda asja maha lammutama. Kogu see lammutamine võttis vist 20 minutit aega. No see käis ikka väga kähku. Ja. Ülesepanek. 6-8 tundi maha võeti 20 minutiga. Maha lammutamiseks läks, siis Märst võttis kohe esimese asjana trelli kätte, et oleks kõige põnevam töö. Mm. Ei, Jürma, kui sa... Mis sa panid siia? Võt selline näeb üks korras kohver välja. Seal, kus kassi karvad on, jah. Kassi karvad käsib väga teema juurde. Esimesest päevast on muidugi neid klippe rohkem. Nüüd me jõudsime teise päeva ja me oleme Imavere mõisas. See oli hästi lahe nägi välja. Aga oi kui külm seal oli. Jah. Seda lille potti me kaunistasin selle salfrätikuga mingi pool tundi ja me ei kasutanudki seda. See on ka üks kaader, mis selle videosse ei läinud selle pärast, et... Eelmine kaader oli ka äge kaader. Kellele oli, kellele mitte. Uued katsed ja ikkagi ei läinud videosse. Raisatud aeg. Sellest oli natukene kahju, poisid nägid nii palju vaeva ja tegid täpselt nii nagu vaja oli ja kahjuks see videosse ei jõudnudki. Sest et meil põles mingisugune LED valgus, mis segas seda video pilti. Vähemalt neil oli lõbus nagu. Lõbus oli, see natuke sooja ka vaata. Nalja sai kõvasti. Toas on 2 kraadi sooja ja siis kõik on pintsakute väele, sa oled kleidiga ja palja jalu. Oi, oi, ma imestan, et ma haigeks jäänud. Mm-hmm. Väga meeleolukas oli. No hea seltskonnas oligi see nagu lahendas selle mure, et külm on. Siin oli kokkulepitud kaardimäng. Regina lanti kaardik kätte öeldi, et nendega võidab ja ma olin juba müüdud. Siis ma ei oska pokkerit. Kui suur panus keskel on praegu? Ma pole ühe naimugi. Aga see tool, mis või see tiiva, mis seal oli, see oli hästi suure auguga. Niimoodi kuidagi, kui istusid siis. Siis ma vajusin kössi sinna. Seda me ju proovisime mitu korda. Ja niimoodi meie video siis läbi saigi. Loodame, et teile meeldis, mil vähemalt seda videot teha oli äärmiselt lahe. Meie esimene, mis see on siis, video sissekanne on praegu ka täiesti uus kogemus. Sellest tuleb olema korda kaadritagused. Ja
Nii et kindlasti vaadake meie uut lugu, minust mööda ei saa. Tahka midagi öelda. Aitäh! Aitäh! Ciao!